अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyaré házir óiyum. Aijja 18 tarík March 2025, aijjar hóbor óilde, ziín niki Dhaka mari kessú Rohingya ókkol dóijje dé híin ódda, baade ziín Fortify Rights asé, itarar torfóttun endilla uggúa kemor geñ ókkolor babote report bair goijjé dé híin ódda, baade Butidong or mari Rohingyar átiyar dóijje dé itarar torfóttun Rohingya koumottú thiañ ókkol usól goijjé buli hoi, Oncomor hóborottun leikké dé híin ódda. Rohingya ókkolor loi milibólla edda ar Rohingyar uggúa acá buli hoiyóre UN Secretary General edda duniyare kemor youth ókkolor torfóttun ekkán statement bair goijjé dé híinor babote hoiyum buli acá. Ehá zibá niki Bangladecor BD News 24 asé, ibá mari ekkán hóbor leikké dé híba mari, ziín Bangladeshi RAB asé, itarar torfóttun goto raitta, adá raitta, uggúa red maijjé dé héçe dui zon ARSA r member dóijje buli hoiyóre media ókkolor mari leikké dé yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki RAB asé hítarar torfóttun endilla ziyán niki Minseng City buli hoiyóre asé, yíanor ekkán building ottun dóijje buli hoiyóre yó hoiyé. Ar zibá niki 10 tala asé, 10 tala ziyán niki Garden City building asé, ziyán Notun Bazaror intersection kuna kuinna loiyóre asé dé híyanottun endilla itara dunú zonoré dóijje, ar héçe dóijje dé héçe duwá gura fua, duwá maiya fua, ar dui zon beçain buli hoiyóre endilla BD 24 News or mari leikké dé yíanor yó zana giyé. Ar tarar torfóttun hoódde híin ARSA r member ókkol ar hítarar namó no leikké dé yíanor yó zana giyé. Ar hítarar babote honókkán malumat fulice media ókkolore no de, ar fulicor torfóttun endilla sual goijjé bar, ziyán niki Minseng Town or Kotwali Model Police Station hoódde yíanor mari endilla sual goijjé dé héçe zibá niki Chief Shafiqul Islam Khan asé, ibár torfóttun juab diyé dé, tuáñrattun honókkán malumat lagedde óite gile RAB or headquarter or mari malumat loibolla kucíc goró, kintu RAB or torfóttun goto raitta endilla uggúa zibá niki operation solaiyé héçe bútore kessú manúic ókkol dóijje, ziínoré ehón Dhaka mari foóñsai diyé, eén hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ar hítara ARSA r member, ar tarar torfóttun endilla fuain cúain loiyóre oinno mikká zaibolla kucíc gorédde, eén hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ar hítararé 2 baze 45 minit or mari endilla tolor tala báñgiyóre góli, ziín niki debal asé, iínoré báñgiyóre góliyóre dóijje dé, eén hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ehá, ziín niki endilla ódode ARSA r member ókkol, ziín ARSA r chief, itarar yó dóijje endilla yó, endilla Rohingya ókkole ar kessú endilla ulda asé, itarar torfóttun lekér, kintu dóijje no dóre, iínor babote ARSA r torfóttun honókkán juab diyé dé yíanor yó dahá no zar. Kiyólla hoilé ziín niki dóijje buli hoi hora lagai foto ókkol social media mari tuille, iín de asé endilla propaganda ar foto mari Abu Ammaror foto lagai diyóre endilla goijjé dé dahá giyé. Kiyólla hoilé ziyán niki foto ainné híyan zero point ot mari yó endilla dóijje buli hoiyóre yar age elan goijjíl. Baade foto híyan loiyóre ódode arekbar ódode ziín niki Butidong or mari Mog bagiye kobza goré dé thaim ot mari Abu Ammarore saf gorí furai di félaiye, eén hoiyóre yó elan goijjíl. Yíanottú mani aiyé dé ziín niki ARSA re criticize goré hítarattún bicí ador de hísabe ARSA lla thaime thaime ARSA r chief or abas fúnibolla endilla sinta gorédde, eén hoiyóre murubbi ókkol yó hoódde yíanor yó dahá za. Ehá zibá niki Fortify Rights asé, ibár torfóttun endilla uggúa report bair goijjé, report híbare 18 tarík aijja endilla Dhakar mari elan goríbo buli hoi media ókkolor muúntu endilla elan goijjé. Ar elan goijjé de héçe tará hoódde ziín niki átiyar dóijje de party ARSA, ARSO, ARA, itará Rohingya koum ziín niki kemor mari asé, itarar uore beca beci zulum ókkol gorér, kotol ókkol gorér, ar híinor mari endilla Bangladecór hókumote yó lagai di raikké, honókka dassó insaf gorédde nái, en hoiyóre endilla Fortified Rights or torfóttun lekké de híanor mari kessú Rohingya koumor youth ókkol ziín niki Bangladecór kemor mari asé, itarar torfóttun juab der. Ar ziín niki Fortified Rights asé, itara hoódde endilla 250 maincóttu endilla interview ókkol loiyóre endilla goijjé, en hoiyóre yó gorér, kessú yó hoódde iín Rohingyar activist asé de itarar torfóttun goijjé. Ar kessú zibá niki endilla kessú aikkeppá Rohingya ziín niki NUG loi mille de asé, itarar torfóttun ARSA re Allah mano de, itara ya buzí baiya tuáñralla endilla háir nái, tuáñrare sak goríyore suñíyore háfalaiyum en hoiyóre yó leké de dahá zar. Zendilla óibo goi, support gora no gora híin loiyóre honó taallukat nái. Ar musolman hoóde iínottú Allah uggúa baade ar honíkka nái, ar uggúa Allah boni no fare. Yíanolla íte kafer decót asé de hísabe endilla buzé de óibo, kintu musolman hoóde iínottú uggúa Allah asé de, Allahre baade honíkkare ebadot gorónor zorurot no. Yíanolla buliyóre zibá niki Fortified Rights or torfóttun endilla óiya no óiya propaganda ókkol eddíkka goríyore hóbor ókkol lekíyore, ziín ARSA freedom fighter ókkol asé, itarare siyasi hísafe faida hásil gorí, ziín niki Mog bagi ókkolor uzu sai sitiyóre, Mog bagittún ar NUG ttún support faibolla buliyóre, ziín Mog bagiye kotole am goré, thal thal Rohingya ókkol Arkanor bútore mari féler, iínore luwaibolla, iínore endilla cover goríbolla buliyóre, ARSA re endilla duniyar muúntu kalar goríbolla kucíc gorédde híinore añára kemot así de Rohingya youth ókkolor torfóttun condemn gorí en hoiyóre yó leké de dahá zar. Ar ziín niki ARSA asé, itarar uore óiya no óiya golot information ókkol loiyóre, banawoti ókkol goríyore, nizor códorire barái Mog bagittú thiañ ókkol loiyóre, endilla duniyar muúntu saf gorédde yíanore dahá zar. Ar ziín niki Mog bagi military council tarar torfóttun Rohingya koumor uore genocide gorédde iínore bordac gorí no fari kessú nojuwan ókkol ze kessú asé, kessú loiyóre tiyai aiyédde itarar uore ziín niki Fortified Rights or torfóttun 2017 lóti kucíc gorí aiyédde iínore ehón anjam der fúañti fúañti Rohingya koumor kessú activist kualar de itarar torfóttun endilla sáñti diyóre banawoti information ókkol tarare diyóre endilla gorédde dahá zar. Kintu endilla átiyar dóijje de Rohingyar party ókkolor torfóttun kessú kessú kemor bútore goijjé de asé, endilla goillé yó tará híinore zimmadari lodde yó nái. Ar ói añára manúic ibáre maijjí de, yíanor zoriya maijjí diya, en hoiyóre elan gorédde yó nái. Añára no mari, añárar kélaf endilla tuáñra bodnam no goríyo, endilla hoódde yó asé. Ziín niki Fortified Rights asé, hítarar torfóttun endilla crime ókkol, mabalat ókkol faiyé de héndilla híanolla buliyóre tuillé de en hoiyóre yó kessú Rohingya ókkole hoódde yíanore yó zana za. Ehá, honó uggúa mabala óile, honó uggúa átiyar dóijje de party ódde óito gile, átiyar dóijje de party íbattún hámaká hosúri faibo, honó uggúa hosúri sára átiyar dóijje de party duniyar mare nái de hísafe hosúri faibo, kintu hosúri yíanore thaun kengora zimmadari luwa híano dahá foribó, añára endilla hosúri goijjé niya, íte commander íte no mane de niya, ítare añára endilla sáza diya, añárar kanun mutabek en hoiyóre duniyare dahá foré, public ore dahá foré de, yíanor hotá. No, añára no gorí, tuáñra iín añára loiyóre fusár no loiyó, tuáñra zodi iín fusár lodde de gile, tuáñrare munafek buli hoiyóre dabba mariyum en hoiyóre juab de de, héndilla to noó. Yíanolla buliyóre ziín niki siyasi faida hásil goríbolla tuáñra nizam maranor zoriya, tuáñra ziín niki no de híinot tuáñrar matár uore foriyóre, endilla ziín niki Rohingyar nam bisiyóre soledde, fet faledde ziín duniyar organization ókkol asé, itarar torfóttun Rohingya koumore ore dabba lagaibolla, Rohingya koum hoóde híin hóraf de hían, Rohingya koum hoóde híin uggúa duniyalla ekkán fukzuk de hían sabut goríbolla kucíc gorédde híinor mare Rohingya koumor átiyar dóijje de party ítara bol diye fanor. Tuáñrattún hás goríyóre endilla organization iínore saf goríyóre juab don sa, ar hítara juab ar report niyalai faredde kiyór zoriya nizor koumor bodnami ódde híin Rohingya koumor bútottun zanilé yó hítara ódde hoóiyoré thiañ lalciye, tura gorí thiañ lalciye tará ziín niki Fortified Rights asé, ítarare boyan dedde hísafe endilla banawoti information ókkol ódde yíanolla buliyóre duniyar muúntu hás gorí Rohingya koum ziín asé iínottún condemn gorá foribó buli hoi Rohingyar youth ókkole endilla kemottún report bair goijjé dé ettún zana giyé. Ehá, ziín niki Butidong town ot mari, endilla military council or átot tákiti Butidong town hoóde híyanot mari, ziín ARSA asé, itarar torfottún beca beci Rohingya ókkolottún endilla thiañ foicá usól goijjé, baade mara dóra goijjé, ar beca beci dhoóñr dhoóñr crime ókkol goijjé buli hoiyóre, zibá niki NUG mari zimmadari adai gorédde, zibá niki Aung Kyaw Moe asé, itar torfottún, itar media mari leikké dé yíanor yó zana giyé. Ar hítar torfottún endilla beca beci crime or list ókkol endilla Mongdu Budidoŋottún faiyé ar diínoré ARSAr zimmadar ókkole endilla goijjé dé hítarar nam só añárar torfottún lekír eén hoiyóre yó hoiyé. Ar Budidoŋ town ot mari ziín niki larái nóoití, ziín niki telephone line internet asé dé híinoré sai siti kessú mari baze, kessú mari no baze, endilla kessú kessú bon gorí felail dé endilla time ot mari. Zettót mari Mog bagiye kobza gorí felaiyé, saf goríyóre endilla internet bon ói giyé goi. Ar ziín niki taalukat goríbar rasta asé, híinoré yó bon ói giyé goi. Bangla sim ot mari hákkana network failé, ekkana gorí failé, endilla beca beci sual juwab ókkol gorónor zoriya report iínoré tulónot mari aijja etó din lagi giyé dé. Eén hoiyóre ASUMor torfottún hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki military council asé, itarar torfottún endilla zibá niki simmo théng uforedde asé, ibáre niyalonor baade fúañti fúañti Rohingya koumor átiyar doijjé dé party ARSA, RSO, ARA ziín niki asé, itara direct niyoli aiyóre military re support goijjé, ar ziín niki ARSAr átiyar doijjé dé party ókkol asé, hítarare Mongdu mari noiri, Budidoŋot mari endilla tarare ham gorá diyé, baade RSO hoóde híinoré Mongdu mari gorá diyé buli hoi Aung Kyaw Moe torfottún leikké. Ar Budidoŋot mari ziín niki ARSAr torfottún lorasora goijjé, héçe bútore Rohingya koum ziín Budidoŋe asé, itarare endilla billion billion thiañ ókkol endilla Rohingya koumoré dómki diyóre endilla loiyé, ar endilla házar lak thiañ foijjonto diyé dé, héndilla maincór torfottún añára hóbor mari hoiyé buli hoi leikké dé yíanor yó zana giyé. Ar hítara hoódde, ARSAr ziín niki apui ókkol asé, hítara Rohingyar fara ókkolor mari goliyóre thiañ, cúna, cadi, beggín dómki diyóre loiyé dé loiyé, fúañti fúañti military council olla manúic ókkol loiyóre no golile no faribá, osóde ulda zar di hítare dóriyóre endilla military council ore gosái der eén hoiyóre yó leikké. Baade ziín niki ARSAr member ókkol asé, hítarare meeting hísabe thík goijjé dé, héçe bútore añárar torfottún 17 zon manúic asól zimmadaror bútore faiyé, héçe bútore ekzonor mari Ataullah Abu Ammar Jununi, ARSAr leader, baade dusra lomboror mari Moloi Oli, ARSAr network group, baade Inchong Ouzu Badana ziyán niki fara asé, yíanor mari óiye dé uggúa manúic, baade Nuruddin, dusra nam Anuar Halek, baade bafor nam Kobir, íba yó ARSAr uggúa átiyar doijjé dé commander, ar híba moijjé buli hoiyóre misá hóbor niyalaiyóre ehón luwaiyóre táker, eén hoiyóre leikké. Baade sair lomboror mari Ustad Khaled, zibá niki Coktor, ódde ARSAr ziín niki military command asé, iínor beggúnor sordar, ar íba Budidoŋolla buliyóre themmu hísabe zimmadari adai goré. Baade fañs lomboror mari Molana Mustak, íba ARSAr ziín niki kotolor order diya foré, endilla íba dé. Baade gura mastor Aikkafor, íte military council loiyóre taalukat goríbar endilla zimmadar, eén hoiyóre leikké. Háñt lomboror mari Kamal, ziyán niki Roma hoóde fara híanottún endilla gura fuain ókkol, nojuwan fuain ókkolore kidnap goríyore military ore foóñsai dóiya, baade Sheikh Saab Inchongor, baade Muhammad Jafar, íba bafor nam Bocor, íte ehón Kejjafe hoóde híanor mari uggúa óci umaicil, ehón Yengu mari táki. Ar kessú hoóde Jafar hoóde híte ehón duniyar mari nái, híte híyalot iyóre ziín niki yá 3 bosór age mori giyé goi, hítare kiyólla eçé bazaiyé, hítar ducmon ókkole iín golot information ókkol diyé dé eén hoiyóre yó hoódde dahá za. 10 lomboror mari Muhammad Nur, zibá niki Mission Council Budidoŋor ARSAr themmu ódde, ar uggúa Moloi Ismail, baade ódde Mission Council, Baade ziín niki endilla kotol gore ókkol, ARSA r member ókkol, Toiyub, baade Salman, baade Anas, Hadim, baade Solan, baade Kefayetullah, endilla 17 zonor nam leikké. Ar tará beggúne military council loi miliyóre endilla dómki diyóre beca beci Ruáingga ókkolottún endilla budi dhongor mare thiañ ókkol usul goijjé, fúañti fúañti dórmore muntu diyóre endilla Mogor dá Ruáinggar dormiyani mare fozzat foida goríbar asól itará zimmadar, en hoiyóre yó Aung Kyaw Moe hóboror mare leikké dé yíanor yó zana giyé, yían mui hoiyóm de no, mui post yían dikkóm de hísafe onoráre buzáiyóre diyóm. Baade ziín niki Ruáingga ókkol Bangladecór kemor mare asé, itará beggúne ekkada afil goijjé dé ziínor mare Ruáingga koumor asé UN or Secretary General dá Bangladecór Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus zibá niki asé, ibá Bangladecór kemot aiccé dé yíanolla Ruáinggar youth ókkolor torfóttun cúkuriya goijjé dé dá ar acá ekkada nozoriya raké dé inor babote ekkada statement ore 17 tarik March 2025 or din bair goijjé. Cox's Bazaror ziyán niki beci dhoóñr duniyai thíyar mare refugee camp asé dé yíanor mare UN Secretary General or dá ar Bangladecór Chief Advisor hás goríyóre iftar solidarity lla buliyóre Ruáingga koumor fúañti hás iftari goijjé dé yíanolla buliyóre cúkuriya gorír. Ar ziín niki Ruáingga koumor kemor mare aiccé dé hían duniyare daháiye dé, Ruáingga koumore no fara dé híanore ar duniyar ekkada nozoriya bodole fán ekkada ham gorí zaiye. Ar ziín niki Ruáingga koumolla buliyóre insáfolla dá ar izzotor sáte, hefazotor sáte wabe nizor góror mare, future or mare táki fare dé héndilla ekkada acá diyóre añáráre giyé goi dé yíanolla añára híanoré ham gorí mili zuliyóre zaiyum. Ar Bangladecór hókumot dá public ziín niki asé itará bola zuri fargara diyé dé Ruáingga 12 lakor uore ziín asé itaráre sára diyóre jan basai ar hána finar modotolla duniyar torfóttun dorhás gorí dé inor yó beca beci cúkuriya gorír. Ar ziín niki Bangladecór uore zedún niki muckilati ókkol samna gorá foillé yó héndilla border cross goríyóre Ruáingga ókkol aiyóre sára loi dé hítarar yó hefazot gorí dé yíanolla buliyóre cúkuriya gorá giyé. Ar ziín niki gór sára bari sára ói giyé goi dé híinor yó Bangladeci ókkole buzíyóre tará rahám dahái dé yíanolla buliyóre ar modot ókkol gorí dé yíanolla yó cúkuriya gorír. Ar ziín niki Amerikar torfóttun hás goríyóre hána finar modot ziín niki aid ókkol bon gorí felaiyé dé yíanolla buliyóre ziín niki modot gorédde dec ókkol, baade agency ókkol, ar alok alok businessman ókkol asé dé ítara héndilla hána finar modot gorí ziín loiyóre jan basadde héndilla modot ziín asé, iínoré zodi tiagará dóite gilé iínolla buliyóre manúic mori zaibói goi, yíanolla tuáñrare añára dorhás gorí ítarare modot gorí zo. Ar Amerikar torfóttun ziín niki modot gorá galai féler híinoré hás goríyóre hána finar cisor baade bañcar baade héndilla fagaibar tel tul ziín niki asé, baade hefazoti entezam, baade ziín niki vitamin ar gar aramiyotor hefazot, lekáfora, saf sutura ar ziín niki ham ókkol asé, iínor mare hosta gorédde ziín niki thiañ ókkol asé, iínoré 2017 lóti 2024 foijjonto Amerikar torfóttun zendilla gorí aiccó, héndilla añára yó acá gorídde onora lagatar goríyóre zaiba buli. Ar tuáñra zodi endilla joldittú joldi hána finar modotoré lagatar cúru no goró dóite gilé manúic ókkol beca beci moribó, fúañti fúañti crime ókkol kemor bútore bari zaibói goi dé yíanolla añárar torfóttun héndilla yían zoruri dé yían duniyare daháir buli hoiyóre héndilla Ruáinggar youth ókkol ziín niki kemor mare mastor ókkol, moloi ókkol, baade ustad ókkol asé, ítarar torfóttun mili zuliyóre ekkada joint statement niyalaiyé dé héttun zana giyé. Añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó dé yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoó dé gilé añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó dé gilé share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.